pica, pica. Ready? Ready? Siang hari angin panas tadi. Ujang. Ini nih, di bawah lai, di muka lai ni. Muka ini nanti. Ade. Syuting, syuting. Dapa barapa keng? Jam berapa tuh? Kayaknya jam 4. Jam 4 begitulah. Itu tabakar dari bagaimana? Awalnya tabakar di situ, sebelah itu kan. Katong masih dudu-dudu anu tadi, sudah asap dari situ, semua lari ke situ. Padahal itu di tiang parabola itu, dari situ. Oh, tabakar dari dalam, dari dalam keluar. Itu rumah yang pondok-pondok di sebelah itu. Oh, dari dalam rumah? Iya, dari dalam. Dari dalam itu, bukan dari luar. Katong su panik, sudah kasi kaluar barang samua ini. Iya. Tunggu, beta seng bisa bicara lai. Lain-lain selamat dolo, lia sendiri, bapa bisa lia sendiri. Oto datang tapi seng punya apa-apa. Bala, dia punya apa, Alkom seng bisa bersih sama skali. Jadi bagaimana? Pak Bupati tolong perhatikan ini. Masyarakat seng pantas, samua punya barang-barang dalam, tapi samua barang-barang tapi seng dapat sama skali. Lia oto skali, seng ada masalah apa-apa. Katong pung aer maso abis ni. Tapi ternyata oto yang ada di jalan jua seng punya apa-apa di sini.